Ahinla, Kuki Zo ten Meitei gal ahin dounau kum khat ahinna, Manipur gamsung chuteng le India gamsung mun chom chom a Kuki Zo chaten tuni kum khat hinna ina mang soh kei tauvin. Tuni ten phat in jong mun tina, houbung tin, kho tina, hitabang program neocha cha chu amang uvin. Chuteng le adeh dia ichennau Kangpokpi khopi sunga jong houbung cheh a hitabang program neo neo ho hi imang uvin, hiche hung kichai jouva, tutua Kangpokpi khopi sunga KTC ahin, KWW ahin, KYU ho makaina hiche lai muna jan duty in bolnau muna hi, hitabang candle light vigil kiti hi bol u hitin, taona khat nei ute ti chu akideisah jeh a, hiche program neocha hin kibol ahin. Hichun thilbol nau chunga Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, chuteng le igam u inam sung uva dingin Kuki Zo chate kilungtona le achesa, ache masa ho, isopi u inaote ho jouse alhao dam intin, kipah uvin tin. Chuteng le adalhau insung mite jouse insung cheh a lungmon le lhamonna, chuteng le nam kiledohna, igam u kiledohna thisan le lung chu hitahen tia iga seidoh u hin tin, hiche lai tujan a, hiche lai muna duty hin pu ding ward number 2 mipite chunga jong kipa thu isei uvin, taona khat mang u hitin, kum khat ihung lhin nau mabana Pathen in inam sung Kuki Zo nam mite phatthei eiboh uva, gamgi a changpang a volunteer ho, nam volunteer ho ahin, chuteng le inam pai ho ahin, abonchauva Pathen in umpi uvin tin, damtheina phattheina eipe uvin tin, chuteng le khosung lang, houbung sung lang a jong mipite dam le bitna Pathen in eimapui jing uvin tin, hamphatna le vangphatna eisopeh tahen ti chu achaina ga sei in tin, tun Kangpokpi Town Churches Fellowship Pastor Secretary pan houlimna tilkhouna anei nom le nei in tin, chuteng le achaina teng le aman taona ahin mana, program ho chu chomcha cha ihung kichai kit diu tante. Na, achesa nikho ho a, ngaicheng, sopi cheng in eidalhah nikho, geldohna nikho iman thei jeh uvin, phat pha le damna eipeuva Pathen thangvahna ana peu hite. Tuni ahung kivah bang hin, inampiu thi jing ho jouse Pakai Pathen in hin salvah in tin, inampiu galjona hitahen tia, Pakai lhacha keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina phondohna kahin nei ahi. Second Chronicle bung 7 chang 14 chu ve leu hen, Pathen in hitin asei in ahi: Keima mina kikousa kanam mite ho hung kineosah uva, keima lam hin vet uva, achonsetnau ahin dalhah uva ahi.